Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umuyorum ki çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte deste seçmeli açılım yapacağız yine. Fakat bu kez Azize'nin sırrı açılımı yapacağız. Benim için çok özel bir açılımdır arkadaşlar. Gerçekten e, yoğun enerjiler hissettiğim ve klasik destelerimi kullandığım açılımdır. Genelde klasik destelerimi tercih ediyorum bu açılımı yaparken. Gerçekten beni çok etkileyen, gerçekçi sonuçlar çıkaran bir açılımdır. Benim için özeldir yani. Bugün de sizlerle birlikte bunu yapmak istedim. Hemen vakit kaybetmeden şöyle size destelerimi göstermek istiyorum. Bunlar kullandığım klasik desteler, zaten aşinasınız az çok. İlk destem şu kahverengi klasik tarot destesi. İkincisi ise kırmızı olan klasik tarot destesi arkadaşlar. Bu destelerden birini seçip kendiniz için dinleyebilirsiniz. Azize'nin sırrı şu anda gündemdeki mevcut konumuzla ilgili, bu her neyse arkadaşlar. Azize'nin sırrı bazında değerlendireceğiz. Yani Azize bize sırrını verirse eğer açılımın sonunda bu sır üzerinden bir şeyleri aydınlatmaya çalışacağız. Eğer vermezse de açılım doğrultusunda aydınlatmaya çalışacağız. Gündeminizdeki konuyla ilgili her şey olabilir. Aşk, iş, para, kariyer, aile, her türlü konuyla ilgili dinleyebilirsiniz. Gündeminizdeki konuyla ilgili arkadaşlar. Evet, tekrar edelim. İlk destemiz kahverengi klasik tarot destesi ve ikincisi kırmızı olan klasik tarot destesi arkadaşlar. Eğer seçiminizi yaptıysanız ben vakit kaybetmeden ilk deste olan kahverengi klasik tarot destesinden başlıyorum. Şöyle kenara alalım. Evet. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarım için evrenden akan en net mesajları almaya ve buna kanal olmaya niyet ediyorum. Başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarımın gündeminde
çok ciddi bir can acısı var arkadaşlar. Bunu kılıç dokuzlusuyla görebiliyorum. Şimdi uykusuz geceler, melankoli, depresyon, kabuslar ve hatta psikolojik problemler bile yaşıyor olabilirsiniz. Gerçekten derin bir acı, derin bir üzüntü var. Özellikle geceleri yalnız kaldığınızda, yatağa girdiğinizde çok daha derinden hissettiğiniz bir acı bu. Yani uyumak, akşamın olmasını istemiyor olabilirsiniz. Uyumak istemiyor olabilirsiniz. Yalnız kalmak istemiyor olabilirsiniz. Çünkü siz yalnız kaldıkça bu olumsuz karanlık düşünceler resmen zihninizi kuşatıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir kısmınız, bu desteği seçen arkadaşlarımın bir kısmı sağlık sorunları yaşıyor olabilir. Yani belli sağlık sorunları açığa çıkmış olabilir gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, sebep her ne olursa olsun gündeminizdeki sebep, ama sonuç olarak ciddi ve derin bir acı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, gündeminizdeki konu bu gibi görünüyor. Yani mesele, ana meseleniz bu arkadaşlar. Şimdi bu ana meseleyi destekleyen konuya bakalım. Destekleyen konu olarak bakarsak, bir aldığınız bir haber neticesinde, bir iletişim neticesinde gerçekleşmiş bu. Bu iletişimde, artık bu iletişim her kiminle geçtiyse arkadaşlar, bu iletişimde ciddi anlamda bir sıkıntı yaşanmış. Yani belki can yakıcı sözler, belki çok canınızı yakacak bir haber, hiç duymayı istemeyeceğiniz bir şey yaşamışsınız gibi görünüyor. Yani bu çok bariz arkadaşlar. Bu ana meselenin, gündeminizdeki sıkıntının ana kaynağını, yani destekleyen konunun bir iletişimle ilgili olduğunu çok net bir şekilde görüyorum. Şimdi bu iletişim alındıktan sonra da bu duruma düşülmüş olabilir. Bu ruhsal sıkıntıya düşülmüş olabilir arkadaşlar. Ya da bir beklenen bir iletişimin gelmemesi de bir sebep olabilir. Yani çok beklenilmiştir bu iletişim ama bir türlü gelmemiştir. Yani burada konu iletişim arkadaşlar. Ya bir iletişim eksikliği olmaması, gerçekleşmemesi, ya da gerçekleşen bir iletişimin canınızı çok fena yakması ya da aldığınız bir haberin arkadaşlar. Ana meseleniz bu gibi görünüyor. Peki bu meselenin size hissettirdiği şey ne? Zaten hissettirdiği şeyi az çok söyledik. Yani bu aslında daha çok içinde bulunduğunuz durum. Ana mesele arkadaşlar. Fakat bu mesele size kendinizi belki kullanılmış, belki kandırılmış, dolandırılmış gibi hissettirmiş olabilir. Ya da gerçekten öyle olabilir arkadaşlar. Lütfen kendi durumunuzda göre alın. Şimdi kişisel bir açılım olmadığı için spesifik bir yorum yapamıyorum. İhtimalleri sayıyorum. Siz kendinize göre değerlendirin. Kendinizi gerçekten kullanılmış gibi, sahtekarlıklara uğramış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bir takım arkanızdan bir takım tilkiliklerin çevrildiğini, oyunların çevrildiğini duymuş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir bilgi almış olabilirsiniz. İhanetle ilgili bir konu olabilir. Dediğim gibi dolandırılmak da olabilir arkadaşlar bu. Yani kendinizi böyle enayi gibi, kullanılmış gibi hissettiren bir konudan bahsediyoruz şu anda. Bunun size hissettirdiği şey tam olarak bu. Peki, bu konuyla ilgili güç kazanmakta olan konu nedir? Bakın şimdi burada büyücü kartı var. Şimdi bu büyücü kartı bana şöyle diyor. Bu konu size çok kötü hissettirdiği için belki içinize uyan bir şeyleri uyandırmış olabilir. Bu nedir? İntikam, kin, nefret, öfke gibi duyguların atağa geçmesi, uyanması ve bunun sizi harekete geçirmesi olabilir. Yani bu gibi duyguların sizi yönetmesine izin vermemeniz konusunda da aslında burada bir uyarı var arkadaşlar.
Büyücü kartı normalde çok olumlu pozitif bir karttır. İki türlü de yorum yapacağım burada. Ama bana ilk hissettirdiği şey sizin bu konuyla ilgili hani böyle bir insan kendini ihanete uğradığında ya da kötü bir şeyle karşılaştığında böyle bir güç hisseder ya, bir cesaret gelir. Ama bu olumsuz bir yönde bir cesarettir. Yani zarar vermek, yıkmak, dökmek, bunun intikamını almak gibi konularla ilgili sizi tetikleyen bir durum olabilir arkadaşlar. Lütfen, lütfen buna dikkat edin. Bunun yanı sıra bu konu, hani her şerrin içinde bir hayır vardır derler ya. Bu konu belki de sizin içinizdeki gizli potansiyelin, o muazzam potansiyelin açığa çıkması için gerçekleşmiş olabilir. Her iki durumda da arkadaşlar güç kazanıyorsunuz burada. Yani böyle olmazı oldurmak gibi, bugüne kadar hiç yapmadığınız bir şeyleri yapmak gibi, olumlu ya da olumsuz yönde fark etmez. Bu gibi bir hırsa kapılmış olabilirsiniz burada. Her iki durumda da, her iki ihtimalde de güç kazanıyorsunuz. Fakat bu güç daha önce de belki de hiç kendinizde bulamadığınız bir güçtü. Şu anda bunu hissetmeye başlıyorsunuz. Bu durum gittikçe güç kazanmaya başlayacak. Yani bu güç kazanma durumu güçlenmeye devam edecek arkadaşlar. Lütfen bu gücü yıkmak, dökmek, zarar vermek yerine sakin kalarak pozitif şekilde değerlendirin. Bu nedir? Bir kere kendinizi şu içinde bulunduğunuz durumdan bir çıkarın. Bir uzaktan bakın, durumları değerlendirin. Her şey sizin düşündüğünüz gibi mi gerçekten? Yoksa ya da bu gerçekten sizin düşündüğünüz ve gördüğünüz gibi ise arkadaşlar, o zaman buradaki gücü kendinizi şu durumun içinden kurtarmak ya da bu insanların içinden kurtarmak ve içinizdeki o muazzam potansiyeli gerçekleştirmek için kullanın diyor kart. Çok net. Yani etkisini arttırmakta olan durum şu anda sizin gücünüz. Sizin yapabiliteniz. Yani bugüne kadar hiç bulmadığınız bir gücü belki içinizde bulabilirsiniz. Bu durum gittikçe artacak arkadaşlar. Peki etkisini kaybetmekte olan durum nedir? Ay kartı ile birlikte bana kartlar diyor ki, yani bu ay kartı bana diyor ki arkadaşlar, bir süredir belirsizlikte kalan bir konunun artık bitmesi. Şimdi bu konu belirsizlikte, yani şurada aldığınız haber belirsizlikte kalan bir konuyla, sizin için belirsizlikte kalan bir konuyla ilgili olabilir. Siz bir yerden haber alamazken haber almış ve bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Bu olumsuz haberi almış olabilirsiniz. Yani bu belirsizlik durumu, korku, endişe durumu. Şimdi sizin bir şeyleri bilmemeniz sizde bazı korku, endişeler yaratmış. Her ne kadar şu an acı çekiyor olsanız da arkadaşlar, bunun kadar belki olmasa da öncesinde belirsizlik durumu size bazı sıkıntılar yaratmış. Karanlıkta kalan, bakın bilinçaltını anlatır ay, belirsizlikleri anlatır. Bilinçaltınızdaki bir takım şeyleri uyandırmış olabilir. Fakat bu belirsizlik durumu artık en azından burada bitiyor arkadaşlar. Yani bu durumu yaşasanız da, bu sıkıntıyı yaşasanız da şu belirsizlikten kurtulmanıza bence olumlu bakıyorum burada. Bu güzel bir gelişme. Belirsizlik durumu ortadan kalkarken gücünüzün artması söz konusu. Peki burada karanlıkta kalan konu. Şimdi tamam, bakın burada karanlıkta kalan bir konu var demiştik zaten. Belirsizlikte bir süredir sizi bırakan bir konu varmış zaten. Bu ortaya çıkmış, evet. Ama bu konuyla ilgili genel olarak, yani şu belirsizlikte kalan konuyla ilgili değil de bu yaşadığınız durumla, şu andaki gündemdeki durumla ilgili bilinçli algılayamadığınız fakat hissettiğiniz şey nedir? Yani karanlıkta kalan, bilinçaltı tarafında kalan konu nedir diye sorduğumda burada bir değnek sekizlisi görüyorum arkadaşlar. Değnek sekizlisi nedir? Harekettir. İvme kazanmasıdır bir şeylerin. Belki hırstır, hırsın artmasıdır. Ya da bir şeylerin somut olarak artık hayat bulmasıdır. Yani bir emeğin, bir çabanın, beklenen bir şeyin artık somut olarak hayata geçmesidir. Şimdi burada karanlıkta kalan konu, bilinçaltınızdaki konu sizin için bu olabilir. Siz bu bekleme sürecinde, bu belirsizlik sürecinde acaba olacak mı? Acaba somut olarak ben bu gerçekliğe ulaşabilecek miyim? Acaba aramızdaki durum, iletişimler ya da benim iş hayatımdaki durumlar, bolluk, bereket, aşk, şans, her neyse arkadaşlar, bunlarda bir artış olacak mı?
Bunların hareketlenecek mi acaba gibi konular sizin karanlıkta kalan konularınız arkadaşlar. Aslında bilinçaltınızda inanılmaz bir çalışma var. Yani bilinçaltınız sürekli çalışmış bu konuyla ilgili. Çok fazla meşgul olmuş. Çok fazla düşünmüşsünüz belki de. Bu konu sizin karanlıkta kalan, yani bilinçaltında kalan kısmında işin genel olarak bunlar çıkıyor arkadaşlar. Yani nedir? İşte dediğim gibi bazı şeylerin artık ivme kazanmasını, boyut değiştirmesini, şekil değiştirmesini istemiş olabilirsiniz. Bütün bunları bilinçaltında beklemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Meşgul eden bilinçaltınızı konu bu gibi görünüyor. Fakat bunun yanı sıra aydınlıkta kalan, yani sizin açıkça gördüğünüz konu aslında bir şeylere sahipsiniz aslında. Yani her ne kadar buradan bir yoksunluk yaşasanız da bu konuyla, meseleyle ilgili her neyse arkadaşlar, belki beklediğiniz bir para, belki birine borç verdiğiniz, o borcun geri ödemesiyle ilgili bir sıkıntı yaşandı burada. Belki zaman verdiniz, emek verdiniz bir kişiye, onunla ilgili bir ihanet ya da olumsuz bir haber aldınız. Kendinizi size kötü hissettirecek. Fakat gördüğünüz kısmında, işin bilinen, görünen kısmında arkadaşlar aslında sizin birçok şeye sahip olduğunuz ve bu süreçte kendinize çok şey kattınız. Yani burada nedir? Özür diliyorum arkadaşlar. Telefon sesini kısmayı unutmuşum. Burada nedir? Siz aslında bütün bunları yaşarken, beklerken, karanlıkta kalırken aslında arkadaşlar kendinize bir şeyler katmışsınız. Bunu çok biliyorsunuz, bunun farkındasınız. Bu arada karanlıkta kalan kısımda aslında sistemde sürekli, yani sizin lehinize olumlu anlamda sürekli bir şeyler arka planda işlemiş arkadaşlar. Bütün bunları boşuna yaşamamışsınız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sistemin bir planıymış ve sistem, siz bunları yaşarken sistemde arka planda sizin için güzelliklerini çalıştırıyor burada. Tohum ektiğiniz tohumların artık yeşermeye başladığını, ivme kazandığını, bazı şeylerin şu anda göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin için şu anda belirsizlikte, karanlıkta kalan durum, ama inanın bir şeyler hızlanıyor. Bakın, hayatınızla ilgili bir şeyler hızlanıyor bu sıkıntı evresinden sonra. Siz zaten görünen, işin görünen kısmında aslında şu anda bunu biraz, yani nasıl diyelim, abartı olarak da görüyorum burada biraz. Yani başınıza gelen bu olayı evet, tabii ki mutlaka sıkıntılı bir olaydır ama kendinize şunu sormalısınız. Ya acaba ben gereğinden fazla mı büyütüyorum? Çok mu fazla kafama takıyorum? Uykularımı kaçıracak kadar olmasına değer mi? Tabii ki bunu bir sıkıntı yaşadığınız zaman sonuna kadar yaşayın, bitirin arkadaşlar o sıkıntıyı. Yani bir kenara atmak, içinizde atmak, üstünü kapatmak değil mevzu. Ama burada biraz fazla da bunu abartmadan almanız gereken dersleri alıp devam edin yolunuza. Çünkü sistem sizin için zaten arka planda çalışıyor. Ve siz aslında burada şunun farkındasınız. Ya ben aslında birçok şeye sahibim. Tekrar yapabilirim. Tekrar ayağa kalkabilirim. Ben bu işin içinden çıkabilirim. Kendimde bu cesareti buluyorum ki zaten bu cesareti bulma durumu, kendinizde bu tatminkarlığı bulma durumu, kendinize bu güvenme durumu gittikçe daha da güçlenecek arkadaşlar önümüzdeki süreç içerisinde gibi görünüyor. Peki. Şimdi bu sır kartımız, bunu en son açacağız. Azize bize sırrını verecek mi, vermeyecek mi, buna bakacağız. Ama öncesinde bir sonuç kartı almak istedim. Bundan sonra ne olacak? Yani bu iş nereye doğru gidiyor? Bu kart size bunu söyleyecek arkadaşlar. Kupa Prensi. Bakın. Özellikle eğer bu konuyu duygusal bir alanda yaşadıysanız, duygusal bir ilişki anlamında, yani işte duygusal bağlar kurduğunuz biri, bu sevgiliniz olabilir, bu ailenizden biri olabilir, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili yeni bir fırsat karşınıza çıkıyor. Fakat ben nedense şu olayı yaşadığınız kişiyle ilgili olduğunu düşünmüyorum bunun. Yani siz bu sayfayı burada kapatıyorsunuz. Bunu yaşıyorsunuz, bu acıyı, bunu kapatıyorsunuz. Kendinizde
Artık hayatınızda bazı belirsizlikler ortadan kalkıyor. Kendinize olan güveniniz artıyor. Zaten sistem arka planda çalışıyor. Zaten siz aslında birçok şeye sahipsiniz. Ve önünüze yeni bir fırsat arkadaşlar, yeni. Yani ben bu desteği seçen arkadaşlarım eskiyle ilgili sayfayı tamamen kapatıp kurtulduğunu düşünüyorum. Burada Kupa Prensi ile birlikte yeni bir fırsat karşınıza çıkacak. Bu duygusal anlamda olma ihtimali çok kuvvetli olan bir fırsat. Yani bir haber, gelecek olan yeni bir haber, bir fırsat. Bakın balık, kupanın içinde balık var. Yani bu çok çok büyük böyle bir şey olmayabilir. Küçük bir fırsat olabilir ama çok iyi değerlendirilmesi gereken bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ve bu sayfanın tamamen kapatılıp artık yeniye yer açmak gerektiğini düşünüyorum. Tam böyle bir evredesiniz arkadaşlar. Şu çektiğiniz acının sonunda gelecek olan mükemmel bir fırsat var. Peki şimdi Azize'nin sırrı kartı elimde. Eğer büyük arkadan çıkarsa Azize bize sırrını veriyor demektir. Çıkmazsa vermiyor demektir. Bu olayla ilgili büyük sır neymiş arkadaşlar? Bakalım verecek mi Azize bize sırrını? Evet arkadaşlar. Ve öyle güzel bir kart çıkardı ki dünya kartı. Büyük arkanadan geldi. Azize bize sırrını verdi. Demek ki arkadaşlar sizin artık bu sırra, şu karanlıkta kalmıştı ya her şey. Sizin artık bu sırra vakıf olma zamanınız gelmiş ki siz bu açılıma denk gelmişsiniz ve bu kart size çıkmış. Dünya kartı arkadaşlar ya. Bundan daha güzel bir cevap olamazdı. Dünya kartı bu açılım için nokta atışı oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar dünya kartı demek bir dönemin kapanması demek. Bir şeyin tamamlanması demek. Bir görevin yerine getirilmesi demek ve başka bir döngünün açılması demek. Ne dedik? Buradaki az önce dedim ya size. Buradaki konu kapanıyor. Kapatıyorsunuz buradaki konuyu. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kapıyı açmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet, nerede kalmıştık? Çok güzel bir yerde kalmıştık. Dünya kartında kalmıştık. Dünya kartı demek bir görevin tamamlanması demek, bir döngünün kapanması ve yeni bir döngünün açılması. Zaten burada ne demiştik? Bu konuyu kapatıyorsunuz ve yeni bir fırsat karşınıza çıkıyor arkadaşlar. İşte sonuç kartında çıkan bu fırsat, önünüze çıkacak olan bu fırsat dünya kartı ile birlikte, yani Aziz size diyor ki tebrikler. Bir görevi başarıyla tamamladın. Bir dönemi başarıyla kapattın. Şimdi önünde yeni bir kapı açılıyor. Ve bütün bu sıkıntıları boşuna yaşamadın. İşte bunun sebebi kadersel olarak bir görevi yerine getirdin. Ve şimdi bunun ödüllerini almaya başlayacaksın. Zaten arka planda sistem çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten çok dedim ya size açılımın başında da. Yani bu Azize'nin sırrı açılımı beni çok heyecanlandıran bir açılım. Gerçekten çok nokta atışlarıyla güzel mesajlar veren bir açılım ve dünya kartıyla bize sırrını verdiği için de Azize'ye teşekkür ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umuyorum sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşkla kalın diyorum. Yeni fırsatları çok iyi değerlendirin diyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ben hemen ikinci desteğe geçiyorum. İkinci desteği seçen arkadaşlarım, sizler de tekrar hoş geldiniz. Hemen açılıma geçmek istiyorum. Bakalım bu desteği seçen sevgili arkadaşlarım için Azize sırrını verecek mi? Gündemdeki konu nedir? Ana mesele nedir? Buna bakacağız. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarım için evrenden akan en yüksek ve en net enerjiyi ve mesajları almaya ve bunu kanal olmaya niyet ediyorum.
Evet. Diğer desteğiyle aynı yere aynı kart arkadaşlar. Evet, şimdi hemen açılıma geçelim. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarımın ana meselesi neymiş? Önce buna bakıyoruz. Bu desteği seçen arkadaşlarım çok yorgun, çok yılgın, çok bezgin. Yani ya Rabbim ben bu dünyaya niye geldim? Neden bu kadar çile? Neden bu kadar yük benim üzerimde? Gibi bir gündemi var arkadaşlar. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarımın. Ama yani Yaradan'a belki sitem ediyor burada. Ama şunun farkında değil. Üzerine almaması gereken sorumlulukları almış olabilir. Yani olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz. Başkalarının görevlerini üstlenmiş olabilirsiniz. Bunu bilinçaltınızda birçok sebepten yapıyor olabilirsiniz. Birilerine kendinizi kabul ettirmek, sevilmek. Arkadaşlar sevilmek için kimseye hiçbir şeyi yükünü almak zorunda değiliz. Yani kimsenin yükünü alıp işini hallederek kendimizi sevdirmek zorunda değiliz. Bunu bir dipnot olarak söylemek istedim, paylaşmak istedim. Bu da benim çok yıllar sonra fark ettiğim bir şey. Üzerinize gereksiz yükler almak sizi kimseye daha sevimli göstermeyecek. Ya da daha çok sevilmenize, daha çok değer görmenize neden olmayacağı gibi tam aksine daha da değersizleştirecektir sizi. Şimdi buradaki konu yorgunluk. Yani bu desteği seçen arkadaşım çok yorgun ve hala devam ediyor. Yani bir şeyleri fark etmiş olabilir, artık yılmış olabilir, gücü tükenmiş olabilir. Bu gerçek anlamda da olabilir. Ruhsal anlamda da olabilir, mental anlamda da olabilir. Bitik durumda arkadaşlar. Yani artık sonuna gelmiş gücünün. Öyle söyleyeyim. Fakat dediğim gibi hala devam etmeye çalışıyor. Çünkü kendine bir hedef belirlemiş ya da bir şey hırs yapmış, bir kazanma hırsı olabilir. Her şey olabilir bu. Çünkü değnek serisiyle geliyor. Bu kart bana her zaman biraz da böyle kazanma hırsından dolayı yorgunluğu da ifade etmiştir. Bu gibi konulardan dolayı yorulmasına rağmen hala devam etmekte ısrar eden bir ruh görüyorum burada. Çok yorgun bir ruh görüyorum arkadaşlar. Bunu destekleyen durum hayal kırıklıkları ile ilgili çıkıyor. Yani bakın bir konuda hayal kırıklığı. Şimdi bu bir kısır döngü gibi. Mesela birilerine kendini kabul ettirmek için ya da o kişiyi çok sevdiği için sebep her ne olursa olsun üzerine çok fazla gereksiz sorumluluklar almış fakat her seferinde hayal kırıklığına uğramış. Yani bu sorumluluk almanın karşılığını alamadığını düşünmüş olabilir. Ya ben saçımı süpürge ettim, karşılığı bu muydu? Örnek veriyorum. Burada da hayal kırıklıkları ve melankoliler var. Yani şu iki kart da gerçekten çok böyle iç karartıcı görünüyor buradan bakıldığı zaman ama işte burada bir ders var. Yani bu yorgunluklara, bu hırslara kapılıp fırsatları kaçırmış bu kişi. Kaçırıyor. Hala da kaçırmaya devam ediyor. Aslında fırsatları var. Güzel fırsatları var. Kendi hayatını daha iyi yaşayabilir. Bu gereksiz sorumlulukları geride bırakabilir. Belki onu daha mutlu edecek şeyler var etrafında fakat bunları göremiyor. Çünkü tek bir noktaya odaklanmış. Önünü göremiyor arkadaşlar bu kişi. Buradaki arkadaşımız ve sorumluluk aldıkça hayal kırıklığına uğruyor. Hayal kırıklığına uğradıkça daha çok sorumluluk alıyor. Böyle bir kısır döngü var burada arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaşlarımın konusu bu şekilde çıkıyor. Böyle bir kısır döngünün içinden geçiyor. Şu anda gündemde dediğim gibi çok fazla yorgunluklar var. Peki kişinin bu durumun size
hissettirdiği şeye bakalım. Şimdi burada bir para dörtlüsü var arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi siz hiçbir emeğinizin, yani bu abartılı emeğin, abartılı sorumluluğun, gereksiz sorumluluğun diyelim, karşılığını alamıyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz çok derinden. Karşınızdaki kişiler her kimse, bu bir iş olabilir. Mesela patronunuz olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir. Bir evlilik içerisindesinizdir, evin bütün sorumluluğu sizdedir, bu olabilir. Bir ilişkinin içerisindesinizdir, bütün sorumluluğu siz almışsınızdır. Karşı taraftan beklediğiniz şeyi alamıyorsunuzdur ki zaten buradaki hayal kırıklığı, melankoli durumu buradan kaynaklanıyor olabilir. Kendinize göre alın, hayatınıza göre alın. Her neyse buradaki yorgunluğunuz ve bu sorumluluk alma ya sizi güdüleyen, sizi buna teşvik eden dürtü her neyse arkadaşlar, karşılığını alamıyorsunuz ve bu sizin gerçekten canınızı yakıyor. Bakın, karşınızdaki her kimse size sizin kadar verici davranmıyor. Çünkü siz zaten vericisiniz yeteri kadar. Gerek duymuyor buna. Maddi olarak şöyle de olabilir. Bir proje üzerindesinizdir, bir işte çalışıyorsunuzdur, bir şey yapıyorsunuzdur, karşılığını maddi olarak alamıyorsunuzdur. Yani boşa kürek sağlıyorsunuzdur, çok fazla çalışıyorsunuzdur. Bunun bir maddi karşılığı yoktur ya da çok azdır, sizi tatmin etmiyordur arkadaşlar. Ya da karşılığını duygusal olarak bir şeyleri alamıyorsunuzdur. Yani burada neyi bekleyerek bu fedakarlığı yapıyorsanız, neyi bekleyerek bu kadar yükü üzerinize alıyorsanız beklediğiniz o şeyi alamıyorsunuz. Bu da size kendinizi kötü hissettiriyor fakat buna rağmen devam ediyorsunuz. İşte tam olarak konu bu burada. Peki. Güç kazanmakta olan durum. Yani şu anda bu durumla ilgili güç kazanmakta olan durum ne? Bakın arkadaşlar. Siz burada mesela diyelim ki bir aile birliği içerisindesiniz. Bir evlilik birliği içerisindesiniz. İşte çocuklarınız var, eşiniz var diyelim ki. Burada mutlu olmaya dair. Aslında bunu işte belki mutlu olmak için yapıyorsunuz. Aileniz içerisinde mutlu olmak. Aman işte düzenimiz bozulmasın. Aman tadımız kaçmasın. Aman zaten düzenimiz bu şekilde. Böyle gelmiş böyle gider. Fazla ses etmeyeyim. Ben buna devam edeyim gibi düşünceleriniz varsa ve eninde sonunda mutlu olmayı düşünerek, hayal ederek bunu yapıyorsanız arkadaşlar, bunun aslında sizi daha da mutsuzluğa götürdüğünü anlatmaya çalışıyor aslında burada kart. Yani hayaliniz bu. Evet. İsteğiniz bu. Bu aslında çok da saf ve temiz bir istek. Çok iyi niyetlerle yapılan bir şey arkadaşlar. Fakat burada size aslında bu motivasyonu veren şeyin mutluluk olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya da herhangi başka bir konuda arkadaşlar. Tamam. Belki mutlu olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz bakın. Hani bunun size mutluluk getirdiğini ya da tatmin getirdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Fakat hayır arkadaşlar. Yani burada her ne kadar kuponunuzu çıksa da güç kazanmakta olan durumun bu olduğunu bize söylese de, bunu anlatmaya çalışsa da, benim burada anladığım şey sizin beklentiniz bu. Ve siz bu emeklerinizin karşılığını alamadıkça buraya daha çok yükleniyorsunuz. Bu umuda daha çok sarılıyorsunuz. Mutlu olmalıyım, işte işinde başarılı olmalıyım. Beni hiç sevmeli herkes. Yani burada sevgi beklentisi var. Ben bu desteği seçen arkadaşlarımın öz sevgi ve öz değer üzerine çalışmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz yaptık bunu arkadaşlar. Hepimiz bu çalışmaları birçoğumuz yapmışızdır. Hepimizde bir öz sevgi ve öz değer eksikliği olabilir. Ama bu ayıp bir şey değil. Yani burada çalışarak, üzerimizde çalışarak, bilinçaltımızda çalışarak aslında bunları yenebiliriz. Ve bu durumdan kurtulabiliriz. Kimseye bağımlı olmadan, kimsenin gereksiz sorumluluğunu almadan yaşamamıza devam edebiliriz arkadaşlar. Bu çok şahane bir şeydir. Yani dediğim gibi burada şimdi bunu normalde şöyle yorumlardım. Evet, mutluluk geliyor. İşte kupa onlusu. Artık bu durum bitiyor. Daha mutlu bir safhaya doğru geçiyorsunuz. İşte aşamaya doğru geçiyorsunuz diye yorumlayabilirdim. Ama burada sizleri hissettiğim konuda kandırmayacağım. Çünkü neden kandırmayacağım? Beklenti bu. Ve bu beklenti daha da güçlenecek. İşte güçlendikçe, yani burada aslında bir uyarı var.
Bu beklenti güçlendikçe, mutlu olmak, sevilmek beklentisi sizde güçlendikçe daha çok sorumluluk alacaksınız. Bu bir kısır döngü gibi, dediğim gibi. Beklentiniz artacak, sorumluluğunuz artacak. Sorumluluğunuz arttıkça beklentiniz artacak. Bu kısır döngüden çıkın. Yani bu kısır döngünün kırılması gerekiyor bir yerde ve bunu kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tam olarak anladığım şey benim buradan bu. Beklentisizlik. Burada sizin olayınız aslında beklentisizliği öğrenmek. Sevilmek için kimsenin yükünü almanıza gerek olmadığını öğrenmek. Buradaki bütün olayınız bu arkadaşlar bence. Peki. Güç yitirmekte olan konu, yani burada güç kazanmakta olan durumun sizin daha çok sevilme isteğinizin artacağına yönelik olduğunu söyledik. Peki güç yitirmekte olan durum nedir? Yani bu konuyla ilgili güç yitirmekte olan durum. Evet, bu kartın bana direkt hissettirdiği şey söylüyorum. Kılıç altılısı gelmiş arkadaşlar. Kılıç altılısı bana burada sizin mesela diyelim ki şöyle örnek vereyim. Bir ilişkiye başlarken başında bir şeyleri fark edip o ilişkiden vazgeçmek daha kolaydır. Fakat ilerledikçe, zaman geçtikçe, bağlandıkça, paylaşımlar arttıkça daha da zorlaşır ve siz o ilişkinin içinde kalmak için kendinizden fedakarlık verirsiniz. Çünkü artık bağımlı hale gelmişsinizdir bir şeylere. Bu kısır döngülere bağımlı hale gelmişsinizdir. İşte artık o düzene alışmışsınızdır. Böyle gelmiş böyle gider falan filan. Sizin aslında bir yerde olayı kesip ya ben ne yapıyorum diye farkına varıp olayı kesip, yani şöyle bir durup dinlenip ya ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne için yapıyorum? Bunun farkına varıp arkanızı dönüp belki de gitmeniz gerektiği zamanda gitme ihtimalinden uzaklaşıyorsunuz zaman geçtikçe. İşte burada bu kartın bana anlattığı şey tam olarak bu. Yani sizin sizi buraya bağlayan şey güçleniyor. Bu da zaten sevme, sevilme ve takdir görme beklentisi ve gitme ihtimaliniz, arkanızı dönüp uzaklaşma ihtimaliniz azalıyor arkadaşlar. İşte bu noktada, yani şimdi bakacağız Azize sırrını verecek mi? Sonuç olarak ne olacak? Bunlara bakacağız. Ama bu noktada bağımlılık artıyor işte buraya. Yani şu yorgunluğun bitmesi için bu bağımlılığın bir yerde fark edilip sorun nerede? Hata. Bak şunu düşünüyorsanız ya ben nerede hata yapıyorum? Neden böyle oluyor? Niye bu kısır döngünün içinden çıkamıyorum diye düşünüyorsanız ben size işte şu anda anlatıyorum arkadaşlar. Nedenini anlatıyorum. Bilinçaltı sebepleriyle anlatıyorum. Derin derin anlatıyorum. Burada arkanızı dönüp gitmeniz gerekiyorsa bunu yapacak cesaretiniz olmalı. Ama siz yani bu konunun içerisinde bu ihtimal günden güne azalıyor arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki bu işle ilgili karanlıkta kalan sizin aslında hissettiğiniz fakat net olarak gözünüzle göremediğiniz konu nedir? Bakın adalet kartı geldi. Bu güzel bir kart. Bu arada neden güzel? Çünkü şimdi burada bir adaletsizlik var belli ki. Kefelerde bir dengesizlik var arkadaşlar. Hep veren sizsiniz. Bu konu her neyse, dediğim gibi iş, aşk, evlilik, arkadaşlık, her neyse aklınıza, aile, yani ne geliyorsa aklınıza. Burada veren sizsiniz. Karşı taraf size cimri davranıyor. Hep alıyor, alıyor, alıyor ama vermiyorsa aslında sizin göremediğiniz konu şu. Yani henüz farkında olmadığınız konu, karanlıkta kalan konu şu. İlahi adalet burada çalışıyor. Bakın adalet çalışıyor arkadaşlar. Arka planda sistem tarafından çalışan bir adalet var. Bakacağız yine dediğim gibi sonuç kartlarına nasıl yansıyacak bu. Bunu bilmelisiniz. Yani bakın burada şu iki kartı birlikte yorumlamak istiyorum. Bu tarafta sizin aslında gördüğünüz, açıkça bildiğiniz, aydınlıkta olan konudur. Burası karanlıkta kalan konudur. Şimdi siz kendinizi diğer destede de aynı yerde bu kart çıkmıştı. Kendinizi çok tatmin, hayatınızdan memnun. Ya tamam işte anlatıyorsun ama sen böyle. Evet ben de bunun farkındayım ama ben aslında hayatımdan memnunum. Bu benim konfor alanım olmuş artık. Bu durum tamam kötü de olsa ben şikayetçi değilim, alıştım artık falan diyorsanız
İşte tam bu noktadasınız arkadaşlar. Bunu diyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Ama bu açılımları dinlediğinize göre ve kendinize bir şeyler katmak, bir şeyleri fark etmek, nerede hata yaptığınızı fark edip onu düzeltmek üzerine dinliyorsanız, ki bu yüzden dinliyorsunuzdur zaten. İşte yardımcı olmak açısından gördüğüm şeyi bu yüzden anlatıyorum. Siz her ne kadar durumdan tatmin, yani içinizde böyle fırtınalar kopsa da, melankoliler olsa da, yorgunluklarınız olsa da, bağımlılığınız günden güne artsa da, burada dışarıdan çok mutlu, rahat görünüyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz. Yani bu kırıntıyla yetinmek meselesi işte. Ya tamam bunları anlatıyorsun, evet ben de yaşıyorum ama ya aman işte ne olacak? Sonuçta kötü de olsa bir düzenim var. Kırıntıyla niye doyuyorsunuz arkadaşlar? Kırıntıya niye razı oluyorsunuz? Neden verdiğinizi almıyorsunuz? Neden bunu talep etmiyorsunuz? Niye böyle 10 verip 1 alınca tatmin olalım ki? Yani bu, bakın, adalet işte burada devreye giriyor. Arka planda çalışan adalet meselesi bu. Yani kendinizi çok tatmin görüyorsanız, şöyle bir olay yaşayıp ya ben iyiyim, hayatımdan memnunum diyorsanız arkadaşlar, lütfen uyanın. Uyanın, farkına varın bazı şeylerin. Yani bu açılım belki de bu yüzden denk geldiniz. İşte arkadaşlar, zaten sistem tarafından adalet çalışıyor. Burada sizin farkında olmadığınız, şu anda henüz daha farkında olmadığınız konu bu. Fakat bilinçli olarak ya ben işte iyiyim, mutluyum, hoşum, tamam, yani zaten 3-5'te olsa bir şeyler katıyor bu bana. İşte hayatım bu şekilde devam ediyor. İşte ben yatırım yapıyorum kendime, hayatıma yatırım yapıyorum, karşılığını alıyorum. Ama arkadaşlar bu çok akıllı bir yatırım değil işte, yani hayatınız için. O nedenle farkına varın, durun, önce bir mola verin. Ben ne yapıyorum? Değerlendirin. Kendinizi çok tatmin hissediyorsanız aslında bu konunun sizi asla tatmin etmediğinin farkına varın. Çünkü 10 verip 1 alarak tatmin olunmaz. O 1'i de alabiliyorsanız tabii ki. Şimdi burada sizin böyle bir konunuz var. Peki bu durum nereye doğru gidiyor? Buna bakalım. Kupa ası. Arkadaşlar, sizi bu kısır döngünün içinden çıkaracak bir fırsat yakalayacaksınız. Nasıl bir fırsat bu? Öyle bir şey olacak ki bu fırsatı iyi değerlendirirseniz eğer, bakın lütfen kendinize göre alın. Şimdi burada birkaç örnek tabii veririm aklıma geldikçe, fakat bu konuyu kendinize göre alın. Şu Azize'nin sırrı kartını şöyle bir koyalım kenara. Sırrını verecek mi vermeyecek mi ona bakacağız. Burada sonuç kartında elinize bir fırsat geçecek. Nasıl bir fırsat geçecek? Mesela size bu durumu böyle yüzünüze çat diye vuracak bir olay yaşayabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını almayı beklerken çok farklı bir şeyle karşılaşacak olabilirsiniz. Kendinizi çok tatmin hissederken aslında hiç de tatmin olmadığınızı, çünkü adalet çalışıyor ya arka planda arkadaşlar. Hiç de tatmin olmadığınızı size böyle çat diye yüzünüze vuracak bir olay yaşayabilirsiniz. Bu olayı yaşayıp üzülmek yerine, yani bu olayı yaşadığınız zaman ah vah niye başıma geldi diye üzülmek yerine bunun bir fırsat olduğunu bilmeniz çok kıymetli. Çünkü neden? Sizi bu kısır döngünün, bu melankolinin, bu gereksiz vericiliğin içinden çekip çıkaracak fırsat bu fırsat arkadaşlar. Bundan sonra başınıza gelecek olan olaylara dikkat edin. Biri size bunu, sizi bu uykudan uyandıracak bir şey söyleyebilir. Duyduğunuz bir ses, gördüğünüz bir şey, bir reklam, bir müzik, tanımadığınız bir insanın size yazdığı ya da söylediği bir şey, yanınızdan geçerken telefonla konuşan kişinin karşıdaki kişiye söylediği bir şey, her şey olabilir. Sistemden size gelen bir mesaj ya da önünüze düşen bir olay sizi üzecek bile olabilir. Bakın kupa ası evet, ama sizi üzebilir. Fakat buna dediğim gibi bakış açınız çok önemli. Bir fırsat yakalayacaksınız. Sizi bu olayın içinden çıkaracak bir fırsat yakalayacaksınız. Belki de yakaladınız arkadaşlar. Çok yeni de olabilir bu. Çok yeni de olabilir. Bu olayın içindeki hayrı lütfen görün. Ve işte arka planda çalışan adalet işliyor burada. Bu adalet size bu fırsatı çıkaracak. Eğer iyi değerlendirebilirseniz sizi bu
gereksiz yorgunluklardan ve yüklerden kurtaracak olan konu bu. Peki. Geldik İşin en heyecanlı yerine. Azize'nin sırrı açılımı yapıyoruz ve kart elimde. Arkadaşlar büyük arkanadan çıkarsa eğer Azize bize bu konuyla ilgili büyük sırrı verecek demektir. Eğer çıkmazsa da küçük arkanadan çıkarsa vermeyecektir sırrını ama yine de değerlendireceğiz. Açıyorum. Aziz arkadaşlar. Yani Azize sırrını verdi ve Aziz de verdi. Diğer destede de vermişti. Bu destede de verdi arkadaşlar. Demek ki sizin artık bu sırlara vakıf olma zamanınız gelmiş. Artık bu olayın bir çözülme zamanı gelmiş ya. Ben bu duruma çok sevindim. İnanın açılımı yaptığımdan beri böyle yükseliyorum. Yani tarafsız bir şekilde yorumlamaya çalışıyorum fakat şu gereksiz vericilik ve bu beklenti belki de sizi karşı taraf yumuşak karnınızı bildiği için bu beklentiye sokuyor. Belki bunu vaat edip size artık bu her kimse, patron, aile, arkadaş, sevgili, eş fark etmez. Size bunu vaat edip de sizi bu duruma sokuyorsa arkadaşlar adalet çalışıyor işte arkada. Yani bu harika. Çok sevindim. Gerçekten şu kartın çıkmasına çok sevindim. İlahi adalet her zaman yerini bulur arkadaşlar. Ve siz de lütfen uyanın. Zaten uyanacaksınız. Sizi uyandıracak fırsatı karşınıza çıkacak. Ve Aziz de aslında şunu anlatmaya çalışıyor burada. Aziz nedir? Geleneksel yapıya uygun demektir. Öğreti demektir. Bildiğini öğretmek demektir. Aile babası demektir. Anlamlarını söylüyorum burada size ama buradaki anlamı bana göre arkadaşlar olması gerekenin olma zamanı gelmiş artık. Yani sizin bu kısa bir döngüden çıkma zamanınız. Artık buna bir dur denme zamanı. Nasıl denir başka buna? Şu ilahi adalet. Kendinizi aslında tatmin zannettiğiniz fakat asla arka planda tatmin olmadığınız ama artık bunun gerçekten tatmin olacağınız, verdiğiniz kadarını alacağınız karşılığını yani bunun karşılığını alacağınız ve bunu öğreneceğiniz bir döngü başlıyor arkadaşlar. Aziz kartıyla birlikte Azize sırrını verdi ve Aziz dedi gerçekten çok güzel. Çok güzel. Yani olması gereken oluyor ve siz buradan aslında bir şey öğreniyorsunuz. Azize diyor ki aslında sen bunları boşuna yaşamıyorsun. Buradan derslerini çıkar ve aynı hataları tekrar yapmaman için aslında bunları yaşıyorsun. Evet. Çok etkilendim gerçekten. Yani etkileyici bir açılım oldu. Her iki deste içinde. Arkadaşlar, lütfen karşınıza çıkan bütün fırsatları çok iyi değerlendirin. Gözünüz kulağınız açık olsun. Gerektiğinde işte Aziz yani kendinize hak ettiğiniz değeri almak. Kendinize yakışanı almak. Kırıntıyla doymak yerine hak ettiğinizi almak. Gerçek anlamda tatmin olmak. İşte bu arkadaşlar gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz Azize bize sırrını verdiği için. Arkadaşlar zaman zaman okumalarda yükseliyorum. Zaman zaman böyle heyecanlanıyorum. Azize'nin sırrı açılımları özellikle beni heyecanlandırıyor. Fakat burada her şey adaletin yerini bulması için, herkesin hak ettiği değeri alması için kimsenin sorumluluğunu üzerinize almayın arkadaşlar. Hiç böyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Aşkla kalın. Hoşça kalın. Like and subscribe.